Satini je khoi amsayo je jogo kopra ramba bo para phaimani abuni uddesho kya saga tamani bage tini oro phaikya oro phaimani hinke puila sekang kok Tipra no hambai tei oro ramba bo kami o chung phai nuk phaika chini jeta udduk chung tak nai tongmani oro bo thansa Maharaj ni kok o thansa no tui no chungo kok pina phayo tabuk bo jara phatarok chung mai grei bongno kobongnan bagi phayo chung borok bo chung mai palang phaitun nayo chung o rajani kok no tui ebong raja thansa no tui je udduk namani ebong jonogon bo sisaka tini asuk bolong bisingo chung saimia je usuk borok je rajani bukhak somorthon tongani hini naimani lama lama flag rok nu bukwa je o elakani borok nichoi o elakani borok sisaka hingke chung tini nayo jara tabuk bo oro CPM khai tongnai ba onno kono party khai tongnai borok no chini o Tipra motha o ebong rajani uddugo ebong raja thansa naithani phaitun hinei ang teisa bong orono oron borok no kobogi thaka haipano chung tini sarik ni bisingo chung ketal babe chung lama ketal tei ebong chung soba onkhonan bagai chung tini hor 6tan bisingo chung ketal ekta decision najak nai obo tuino bongno bo kijang kicha nokbari kelangka o elakan borok kaisa sangdai sarno je tabu BJP ba CPM je thangtongnai rok borok tongkho borok to Tipra motha ba plus IPF borok to phai oro kuno jotung phayako ngatang nang borok ni bagai hinka nang tabuk tam kok kasana musung je chin Tipra sa je thangi tongnai tei thangkrang thangmai eba abo hai CPM BJP je Congress ba je kuno thangtongnai rok ni bagai tam rok message khainani musung sagade pahar bisingo jara tabuk bo chini rajani motha no ebong rajani udduk no thansa udduk no tabuk bo borok kasuna naikangkai jaya kalaina ar jara BJP khaitun CPM khaitun borok thangna naifano kintu paharni elakani jara tabuk sikla ebong okra chakra shikkito samaj no tei kasuimaya chung je bongni udduk nungmani jekhane pangton nini CPM ton BJP ton emne অন্য প্রচার ফাং খাইমানো কিন্তু চুংলে রাজানি প্রচার খাইতো তাবুক বো এবং ও থানসা জিনিস কুবুই জিনিস ন जों ताबुक प्रचार खाइदों अ प्रचार न तीनो एलाकाओ ताबुक बेलाय जत्तो जागान साहा जागति नगते कक सर ताबुक जे Tipra motha जे बुसकांगो तो एडीसी इलेक्शन फाइटों Tipra motha प्लस IPFT बुसकांग तो एडीसी इलेक्शन चिनि Tipra सरंग बागि फाइटों खा एगो फाइमान जराओ जे ताबुक थंकरंग थंग तनाय एबा जे CPM फान तंखा जदि BJP फान तंग तंखा खाय बरक जदि सनो कसारो केबे मुंगरि खाय नरक बरनि बागि बुसक सबा कतर थांनाय बुसकांगनि बागि आबो के सागोन आबो आं निजे सानाय जनगण से उत्तर नाय केबा मुंगनो जनगण से उत्तर नाय सिकला बदल उत्तर नाय शिक्षित समाज नाय कर्मचारी समाज नाय जे बंगनि जवाब न एलाका एवं हासुक गोनाङै बुफां गोनाङै बलं गोनाङै Tipra mothani बागै सिसाय फैगा आबो जत जवाब रिनान बागै प्रस्तुत दं सारन सारना हामबाय